kōṇaan bōk kuṇaer, bōk kuṇaer. Im ñe ebar wōr juon ad ro rej kōṇaan bar wōnṃaanḷọk jidik, inaaj bar allocate enaaj 5 minute. Senator Tony Miller, arro iien in. Jouj im wōnṃaanḷọk. Koṃṃool, Speaker. Kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan im kile aolep. Jān 15 minute ñan 10 minute ñan ij kakadu kile in aō. Ak ej ḷap aō kautiej aolep. Ṃanit eo, kabuñ, kien rein raar kobatok, mayor im council rein wōj, nukwōd im ṃōttad raar kobatok bōtōnij iien in. Speaker, ilo raan eo ḷọk juon ear eṃṃan jet kōnono kōn ejja topic in wōt, communication. Eḷap aō nōbar im kaṃṃoolol minister in nejū kōn an bōk kuṇaan ilo iaḷ in im kōttōpar in ad wōj jiṃor ke juon wōt. Aolep rej errā ke juon wōt kōttōpar. Eñin ej kōkōṃanṃanḷọk service eo ñan armej in aelōñ kein. Joñan wōt ad maroñ kadikḷọk wōṇāān. Im ubiquitous coverage, meḷeḷein aolep aelōñ, jepedwōj ri-Ṃajeḷ, jepedwōj jikin, ren maroñ access e technology kein me raan kein ke men in aikuj. Ejjab luxury, ak need, aikuj. Ekwe, Speaker, ñan tu kadu in ña ikōṇaan waanjoñak ippaṃ. Jerbal ko jabdewōt men in jej pād ie kiiō. Imaroñ inoñ. Ak ña ij inoñ ippaṃ. Ñe ilewōj 100 taḷa. O, joḷọk bōd. Ñe ilewōj 100 taḷa. Kwōmaroñ 100 taḷa ippa. Ñe iba ña ij jeorḷọk 100 taḷa ṇe. Kwōnaaj ba ta? Kwōnaaj ba koṃṃool ke, kwōnaaj ba kwōj ḷōmṇak e? Kaṃṃoolol Irooj im koṃṃool. Okay, koṃṃool, ejiṃwe. No brainer. Ña ij ḷoor ejja naan ko wōt an minister eo ej jipañ kabua. Ewōr rule of common sense. Ekwe debt forgiveness. Ejjeḷọk oktak jān RUS debt forgiveness ṇe. Jej kajjitōk ippāer, āinwōt an FSM kar kajjitōk ippāer ke jeorḷọk ṃuri. Men eo enaaj kōṃṃane ke, enaaj kakajoorḷọk balance sheet ṇe adeañ. Meḷeḷein value in share kaṇe adeañ ke, ekajoorḷọk. Meḷeḷein jāān ko me kōjeañ ar commit, obligate ñan ṃuri, eñṇe eroḷọk, e-release, bwe jen invest, ak kōtḷọk ñan development. Debt forgiveness eo ṇe. Ekwe kiiō bar juon. Ñe ilewōj 100 taḷa ñan kwe im ba, eo, aṃ ṇe, free money. Ejjeḷọk aō 100 taḷa ke, waanjoñak. Ilewōj im ba, aṃ ṇe, free. No attachment. No strings attached. Kwōnaaj ba ta? Koṃṃool ke, ña ij bar ḷōmṇak e? Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, koṃṃool. Eñin. Reconnect grant eo ṇe, 35 million eo ṇe, me jej jibadeke. Bwe jen develop e, kōkōṃanṃanḷọk im wōnṃaanḷọk in adeañ ilo telecom ṇe. Speaker, kōjeañ ej tok jān jinoin, ñe ña ij waanjoñak kōn bandwidth. Ewōr juon iien ña iar waanjoñak kōn waini. Kwōjeḷā bandwidth ṇe kōjeañ ej kōjerbale rainin, ekij 10 gigabits per second. Jej itok jān 30 megabits per second. Ukōt ñan waini, kajin waini. Jej itok jān 30 million waini ñan 10 billion waini. Jān 6 0 ñan 9 0. Im kwōjeḷā plan eo an NTA ke, company ṇe an armej in Ṃajeḷ. Ekwe eñin eṃōj an alikkar kadede ke, jej pojak in kaḷapḷọk 10 katten 10 gigabit ṇe. Jej pojak in kij 100 gigabit per second. 10 katten eddekḷọk. Bar wōnṃaanḷọk men kein. Positive indicator men kein ña ij kwaḷọk ñan floor, Speaker. Positive indicator kake, men ko me economist raṇe likin, kab statistician raṇe, ri-bōnbōn raṇe ilikin. Men ko, pija eo ren kar lale kein. Innām letok kapilōk ñe ejiṃwe iaḷ in ad, ak ebōd. Im ij jab errā kōn wāween an ri-likin raṇe itok im ba, ebōd iaḷ in kōjeañ ej bōke, ebōd kōj in kōjeañ ej bōke. 1.5 million subsidy, Speaker. Eṃōj an Nitijeḷā in kar kauwemen ke bwe jen bōktok fiber ṇe, Juon project eo me 150 million dollar oṇāān. Bwe en kar tōprak ke, kōjeañ ar kukuḷọk ippān FSM Telecom, partner eo adeañ juon, im kōjeañ ar kukuḷọk ippān military, army, erraṇ ilo Osaka. Erro raar bōktok fiber ṇe jān Guam ñan Kuwajleen, im FSM kab Ṃajeḷ, kōjeañ connect ḷọk ippāer im edik kōj eo adeañ. FSM elikūt 7%, kōjeañ likūt 13%. Jān 150 million dollar. Kōjeañ ar jilu party consortium, partner ippān jilu bwe en tōprak wāween in. Ekwe eñṇe kōṃṃan bwe bandwidth ṇe, technology ṇe, superior technology ṇe an fiber compare ñan satellite. Ekwe bar wōnṃaanḷọk men in. Outer island kaṇe, Speaker, kōjeañ pād ijin aolep aelōñ. Im senator ro an ṃōtta ilo outer island, errein lowaan jikin pepe in aorōk. Renaaj kaṃool ke ewōr tower im ewōr system eṃōj jino kajutak ilo aolep outer island. Bar wōnṃaanḷọk men in, positive indicator. Dividend payout, kōjeañ jañin kōḷḷāik 700 jiṃa shareholder ro an NTA, company in an armej in Ṃajeḷ. Iuṃwin 12 iiō, kōnke jouj meḷeḷe ke eṃōj kar lukwōj peid ilo adeañ kar invest ilo fiber ṇe me bōktok 10 billion waini ñan adeañ kōṃṃane jerbal kein adeañ. Ri-jikuuḷ raṇe nejideañ rejeraaṃṃan. Bwe remaroñ kōṃṃan homework jān ṃōkaṇ ṃweer. Remaroñ pād lik iuṃwin kiden eṇ im kōṃṃane homework. Jān wōt advancement in ilo technology. Aolepen men kein, Speaker, wōnṃaanḷọk. Juon iien, kōjeañ ar jino kōn analog system ṇe an cellular. Kwōnaaj jeḷā bwe kwaar bar member in board ilo NTA. Koba in aolep subscriber raṇe an mobile system ṇe adeañ ke, kar ruo jiṃa thousand wōt ri-Ṃajeḷ. Ālikin adeañ migrate ḷọk ñan digital system, GSM ṇe rainin, jej atartar turin 20,000 subscriber. Bar positive indicator men kein, wōnṃaanḷọk men kein. Im aolepen men kein ke jej kakobaik ippān doon im bounty. Im ba ej elōñ wōnṃaanḷọk ke, ejjeḷọk wōnṃaanḷọk. Kōnke pija e, ri-likin raṇe rej pijaik ñan aolep ke, ejjeḷọk wōnṃaanḷọk. Im ña ij challenge er im ba, ejjab ṃool aer kōnono. Elōñ wōnṃaanḷọk, Speaker. Ekwe, likūt wōt ilo wāween in ak ikōṇaan kōjeṃḷọk naan kein aō kukuḷọk ippān colleague in ṃōtta ilo aelōñ in, brother im Senator Kalani Kaneko. Lewōj juon aō kōjeraaṃṃan aolep ri-pepe rein ijin. Lewōj juon aō Merry Christmas jān baaṃle jidikdik in ñan aolep armej in aelōñ kein. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ak ña inaaj kōjeṃḷọk kōn shareholder ro an NTA. Ewōr 700 jiṃa wire. Jej jañin bwine utūteer im nejier im nukier im jeraer im ṃōttaer. Ewōr 100 jiṃa ri-jerbal in NTA. Kobaiki bōlen jej kōnono kōn 900 jiṃa armej. Jej jañin bwine ro nukier. Ekwe ṃōttan juon jiṃa allōñ, Speaker, ña ij rōjañ er bwe ren jibadekḷọk electoral im register. Bwe January, November in tok, ren kōṃṃane jokālōt eo aer. Ejiṃwe im eṃṃan. Im jejjet. Ekwe, bar juon alen, kaṃṃoolol im Merry Christmas aolep. Koṃṃool, Speaker. Ṃool, Senator.